Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Hüden lil muttaqin. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَٰئِكَ عَلَى هُدًى مِّن رَّبِّهِمْ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sadakallahul azim. Buraya gelen kıymetli misafirlerimizin ahirete intikal eden sevdiklerinin ruhlarına hediyeleri haberdar eyle. İlâ şerefin nebiyyi ve alihi ve eshabihi ve meşayina kâfeten ehli iman ehli Kur'an'ın ruhları için, tüm şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Öncelikle herkese ama herkese Bozdağ İmparatorluğu'na, gönül coğrafyamıza yani evinize hoş geldiniz diyoruz. So ladies and gentlemen, I would like to say bye one bye. Welcome to the Bozdağ İmparatorluğu. Welcome to your own house. Evet sevgili misafirlerimiz, birazdan sizler için hazırlamış olduğumuz muhteşem bir gösteriyle gönlümüzü imanla dolduranın 99 adıyla Bismillahirrahmanirrahim. Hu diyelim. Hu diyelim. Hu. Başı hüryan, göğüs kalkan, bu meydan meydanıdır. Dirilir yürek ile, kalınır akıl ile. Odur ki eline, diline sahip ola. Atasını bile, hatununa gönül vere, halasını seve. Biz hak yoluna gönül veren yiğitleriz. Sayılmayız parmak ile, tükenmeyiz kırmak ile. Canlar halı, canları verenleriz. Bir rüya uğruna yola çıkanlarız. Bir gece bir rüya görür atam Oğuz. Altın yayını gün doğumundan gün batımını uzatır. Gümüş okunu kuzeyden güneye. Ve tüm cihanda başlar destanımız. Daha çok ırmakta, daha çok denizde ve daha çok yarada dalgalanır sancağımız. Ve tüm cihana haykırır kutsal töremiz. Sonsuza kadar adalet, sonsuza kadar hürriyet. Yıllar yılları, asırlar kovalar. Su uyur, düşman uyumaz. Milletimizin bahtına karabasanlar çeker. Ah. Hür olan milletimiz zillete düşer. Dağlar sahip çıkar neslimize. Ve yine yıllar yılları, asırları kovalar. Az olan millet çok olur. Demir dağ hürriyet ateşiyle erir. Türkiye yol olur. Destanımızı Bilge Kağan taşa yazar. Der ki, üstte mavi gök çökmedikçe
Altta yalnız yer yarılmadıkça senin töreni kim olsa. Ve göçümüz yeniden başlar. Yol alırız, iz süreriz ve bir ses işitiriz. Bu ses Hakk'ın sesidir. Bu ses Hakk'ın sesidir. Allahu Ekber! Sancağımız yeniden dalgın. Hey maşallah! Akıp geçer. Melekler, yer yürekler şahittir. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
geçti. Yeni bir düşman peyda oldu. Oğullar bir kasırga gibi geçti canda, bahtımıza kara günler düştü. Bir kıvılcım arıyor.
Edebali nefesiyle yeniden kök saldı. Deri taylarımız suyun öte yakasından izlandı ve destanımızın adı Osmanlı'ydı gayrı. Osmanlı! Hazırların adı Osman Bey! Maşallah. Evet sevgilimizi sevdiniz mi? Büyük